بس ك counter pick و more or less الصراحة اعتقد ان الفترة الماضية يعني بس يلعبوا ضد ال characters الصغيرة، لكن ك character مثل بالو يعني هو المفروض already اصلا يعني مستعد حقه ان شاء الله. Gotcha. This is gonna be an explosive game, Khalid. Right now. راح يكون الوضع offense سول ضد defense سعود. سعود ما يحب يكون committed. Really? يحب يلعب على ال defense، يحب ياخذ راحته. There it is. Reads an air dodge. Tries to go for a back air. يسوي press حق ال advantage ماله، بعدين راح تشوف يرجع لورا. راح ياخذ راحته، راح ياخذ راحته. Here's the thing. ينطرك تقرب منه مرة ثانية. There's a nice- yep. Okay. خوش DI من سول. Ooh. لكن وين اروح؟ What is this pressure on platform? It's ridiculous. طبعا لان multi hit ات بالو تاكل الدرع كال. What's the reverse? عادي عادي. Okay. It happens, it happens. يعني للاسف ما كان في punish من ناحية سول. يحصل الحين ال pressure، ومثل ما شفنا interaction واحد رد على 42%. There's a back throw. Roy off stage is not a good time, but as you can see here, he sort of Palutena let Roy come back, and that I don't think that's the play that's right. تطلع له، لان روي لما يسوي ال up B شوي يرفع ايده لفوق، فصعب عليه الطقه. Oh, reads the air dodge. ال ledge cancel حق ال back air، حق Goes for the nair. That's what I'm talking about. Oh, tries to go for the up B. متاخر، علق على ال ledge شوية قبل ما يطلع counter ه. Okay. Oh, that's a tech chase. There's the jab. Sour spot مايته القوية. حالياً. الحين نوعا ما edge روي Back throw. يقدر يذبح، صح؟ Yes. فالحين لازم سعود يحصل الذبحة. Honestly. اذا سول حصل side B او jab واحدة. Oh no. I think they weren't ready for each other's options. Shield صغير، shield Okay, صغير. this is bad. Good dash attack coming out from Saud Samus. ال landing ما صاد ال landing طبعا. Soul's playing really well right now. حدا سريع. His offense is pretty good, and you can see it right now. شفت ال back air كانت جميلة جدا. He's trying to shield poke. سوساسي. What is happening? ما في سوساسي. Susasi on the third, the fourth hit. اي سي. Oh. What's happening? They're feeling each other out. You can see it حاليا. Oh, the rogue back air in neutral. ال DI غالبا سول هني كان قاعد يبفر button معين، ممكن مثلا كان مبفر dash back. Oh, that was unfortunate. I feel like that was a misinput, which is exactly what Saud's looking for. البالوتينا تبلش ال up airs حق ال back air 45% اسرع سريع. That is nice as combo. ال early combos مالتها دائما consistent ودائما يوصلونك حق percent ات عالية، وحلو ال fade back من سعود، ما حاول يتحدى، ما حاول عالي. معظم الناس تنزعج من ال 50 50 هذا اللي يسويه روي، نوعا ما يحطك مثل mini game صغير، انه يخليك تصد ال jab، بعدين ها بسوي spot dodge Or- grab على ما تبي تسوي ال grab. And that's a punish. That's a free punish. تبي تتحداني، صح؟ فلان سعود رجع لورا قد عليه حصل. يا سلام على ال reverse. There is what I'm talking about. That's Sasuke say so. سوساسي reverse جميل جدا. Honestly, if you take a look right now, Saud Sonic has a pretty dominant lead, but Soul is no slouch himself. He definitely has the capability to sort of take this, and a good back air, robbing his jump and taking that stock as well. Saud sitting comfortably at two stocks, while Soul has a little bit of a mountain to climb. As you could see, حاليا Saud is getting his early combo started, but don't count Roy out. He's getting his own combo game started, and if he can take this stock at an early percent, which is you know what Roy is capable of doing, Saud needs to get off that edge, and you can see now he sort of resets back into neutral, tries to go for a little bit more of an offensive play, tries to go for the side B again, seeing if he can fish Palutena out of shield. حاليا, the combo game's getting started. One nair into a back air, really safe, really non-committal. As you mentioned, that really plays into Saud Samus's playstyle. And right now, you can sort of see that it starts one after the other. Saud Sonic is trying his best to sort of fade away, pressure him back, in a back. way in a defensive playstyle. Okay، فما مداني اعلق واقول، بس حاليا سعود نوعا ما he's running away with the lead، صح؟ Literally. اي حرفيا يعني، وهذا اللي أتكلم عنه، انه اذا سول قدر يحصل الذبحات هذه، هذه الشغلة اللي راح تكون ال key factor. هو محتاج انه يستغل قوة روي في ال match up هذا نفسه ضد defense سعود، صح؟ فاذا سعود قدر يسوي يعني تعرف لما نقول احنا لما وانا مو ما مداني اكملها يعني، وللاسف صراحة كلش يعني ما كنا نتمنى ان ننتهي ب SD، بس يعني either way صراحة يعني it looked good for Pretty dominant. It was a pretty dominant performance from both of كان these players. شكله حيل يعني. If you notice, I feel like Saud was a lot more comfortable waiting for those opportunities that صح. Roy presented, waiting for those spot dodges, waited for those opportunities that Saud definitely capitalized on with a lot of that early percentage combos that built relatively quickly and punished a lot of what Roy was capable of putting out before إيه. he got started. الشغلة اللي كانت حيل ماشية من ناحية سعود ان defense ه لما كان قاعد يصد ال jab مثلا ولا يصد pressure روي، انه كان دائما قاعد يحصل ال grabs. المفترض انه مع spacing صح او مع تصرف صحيح، بالو ما تقدر دائما تمسك jab روي، فانا هذا الشيء اللي ودي اشوف انه سعود يسوي له adjust، صح؟ Yes. اذا قدر انه مثلا يستخدم jab من spacing معين حق dash back، عرفت شلون؟ شوي نوع ما يغير، يستخدم ال down A little bit less of an offensive إيه. play style and a little bit more of an all-around لا play style. نقول ال offense نفسه، بس انه يغير ال options بحيث انه تكون اسيف حوالين option ات سعود اللي قاعد يختارها، واللي هو كانت دائما grab out of shield. طبعا الحين نبلش البداية، تبليشه حلوة، حصل ال down Oh, that throw، up air is very disjointed. Yes، بالوتينا عليها 82%، ومثل ما شفنا، شفت لما تجي ال down tilt، ال down tilt تسوي low profile حق whatever اللي تبي تسويه بالو، عرفت شلون؟ وهذا الشيء اللي تبي تصيده. اوه، صرف ال jump. Good صرف wait. ال jump. اي، النطره كانت حلوه، بس الحمد لله ال platform كان من صالح سول، فنعم يعني ما اكل ال nair كامله. 61%، الامور طيبه، بس 91% على بالوتينا، ممكن تموت. الحين حصلت ال dash any ما يخليه ينزل. Any interaction that Roy could come دير بالك، دير بالك، up air. It's very dangerous right now. Tries to go for a bait. وحاول يصيد. Okay, good forward air, sending Roy off stage. Right now, it's Soul needs to come back from this situation as Palutena has a lot of tools to suffocate you at the edge. That down tilt getting something going. وصراحة لو تلاحظ the Tatsi goes for the jab into back air. That's what I'm talking about. حاليا لو تلاحظ صراحة Palutena is trying her best عشان to take the stock as best as he can، بس Soul is not giving him the options، ما قاعد يخليه ياخذ راحته. حد okay، حاليا ما طلع له مع انه كان صار في. There you go. DI كان 0-0. First stock did not exist. Currently, right now, we're going fresh into the second stock as we're going back into Smash 4, Khalid. We're going back into Smash 4. تقريبا. Okay، فالحين طبعا ردينا مره ثانيه neutral، الاثنين موجودين على 2 stocks، 0%، قاعد يلعبون حوالين shields بعض. Okay، ال F tilt من طبعا low percent ما تقدر تسوي شيء، فللاسف. Oh, tries to go for a drag down. اي، كان يبي يحصل extension لل platform في ال up airs بس ما حصلت، بس still 38% وايد حلو. محترم محترم. ومحتاج سول انه حاليا يدخل. اللي قاعد يحاول يسويه سعود حاليا انه يصيد jump سول. Oh no! Oh, he still makes it back! رجع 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 رجع. That's very close. Very, very close. Main ال character solo mains دائما ما شاء الله عليهم يعرفون حق ال situationات الخايسه هذه، بالذات انه يعني character recovery شوي لك عليه مثل روي، فيعني لازم يكون جاهز انه اذا صار شيء accidental مثل هذا يكون عارف اذا صدق يقدر يرجع ولا لا. حصل اخر hit من ال nair، ما في follow up. Oh no, he's off stage again, tries to go for the auto kill. Goes for another one back air! That DI was very bad coming up from Soul. Very unfortunate though. Again, Soul is being put into these situations right now where he's forced to make a lot of bad decisions. يا عيني عليك يا سعود، شفت هذا اللي قاعد اتكلم لك عنه، لما سعود يلعب on point، يعني انت تقول انه لاعب defensive صح، دائما يحب انه يكون away، دائما يحب يطول الماتش، لكن لما يشتهي يهجم ويكون on point. All of them work really well. He picks the right options in the right situations. The neutral game is 100% in his favor when stuff like that sort of gets on point. صح، فالحين مثل ما شفنا قدر يحصل الذبحات اللي هي كانت ال key factor في ال match هذا نفسه. كنا دائما قاعد نقول ان بالوتينا عشان تقدر تحصل الذبحه لازم تكون من edge guard، لازم تكون من stray aerial، الشغلات هذه كلها. ف basically عشان تذبح يعني more or less لازم يكون عندها read حلو على اللاعب اللي ضده اذا ما كان punish، صح ولا لا؟ Yes, that is entirely true. هذا هني يبين لك اللاعب الزين من اللاعب اللي Of course, of course. اي نعم. حاليا Saud has been getting a lot of his percentage off of good reads off of Soul's offense. He's read a lot of spot dodges. He's read a lot of jumps, and you can sort of, two of them are. سول بدا يستوعب، لاحظت pressure شلون تغير على ال game الاول، ان ال down tilts هذه قاعد تسوي له اشياء وايد، بس وايد قاعد يسوي regular get. I think Saud is trying to feel a little bit flustered right now. You can sort of see he's having a little bit of trouble. طبعا اكيد ال pressure عليه، ال pressure عليه، حاليا ممكن يطيح بال loser. Oh, there you go. ما انتم شايفين ال event هذا حده stacked، اذا حاليا طاح سول راح يطيح في ال sharp. Oh my God. ويروح حق ال read، كانت والله، بس للاسف الشديد ما يت. Tries to go for it. I think سوى ال RKB هذه مالتي، اي ال side B من ال ledge. Okay, goes for the first one. اعطاه واحده وحاول يصيد ال jump ولكن Oh my God. ولكن This is a very even game حاليا. Unfortunately, the only difference is that stock is going to be the deciding. Waits for the jump. What a genius! Saud's playing out of his mind right now. Okay، الامور طيبه حاليا، سؤال لحد الحين ما مات. What is he doing? Again, he doesn't punish that. محتاج يحصل الذبحه هذه as early as possible. Sour spot. Look, if you take a look now, Saud is at 170%. Roy has, in my opinion, as a little bit of trouble as a lot of. DI قوي، DI جبار، DI جبار. Oh my God. DI العمالقه. Tries to go, but again, you've noticed that. Oh, out of shield. Let's go. كلت ال nair، كلت ال nair. Okay، حاليا سول اموره طيبه، ومبين ان سعود مثل ما نزل aggressive شويه صح، بس بعدين استوعب، قال لا لا لا، انا الحين ضد روي، خل ارجع شويه لورا. الله عليك، ولكن ما تذبح. Okay، ال up air، ال up air جاي، ال up air جاي. And that's another one into the blast zone. ال DI، ال DI. Amazing play, amazing play. Underground's very own سعود سامس، قلت لكم هالريال هذا.